Pathian ih duhdawtnak le na parih a ṭhatnak zum awla na zummi cu a takin na co ngah ding a si. Nitin Manna, 2021, January ni 11, tlawngkai ni khat. Zumnak cu cosannak a si. A puan ka tham thei ahcun ka dam ko ding, tiah a ruat. Curuangah Jesuh ih puan cu a tham. Cuti a tham veten a thi suak cu a reh ih, ka natnak ihsin ka dam zo, ti kha a thei. Marka bung 5, cang 28 ihsin 29 tiang. Leitlun mi pawl cun, ka mit ih ka hmuh tik lawngah ka zum ding, an ti ṭheumi na thei dah ding. Cumi cu a tlangpi thu in leitlun mi pawl ih ruahdan a si. Asinain Pathian ih lamzin cu leitlun mi pawl ih ruahdan thawn a bang aw lo. Leitlun mi pawl cun, ka mit ih ka hmuh lo le ka taksa in ka tham, feel, thei lo ahcun mangbangza cu ka zum thei lo, an ti. Pathian cun, na hmu lo, na tham thei lo nain na zum asile mangbangza na hmu ding, a ti. Johan bung 20, cang 29. Kan mit ih kan hmuh thei lomi kha a um rori a si tiih zum khi zumnak, faith, kan timi cu a si. Hebru bung 11, cang 1. Zumnak cu meitleu, spark, vek a si ih Jesuh cu tleutertu huham, dynamite power, a si. Thisen suah natnak neitu minu damternak thuanthu kan zir zoi tikah, khatawk hmunah Jesuh a thamdai ngahtu tampi an um ve. Marka bung 5, cang 31. Asinain an nun ah zianghman thil danglam a cang lo. Annih pawl cun zumnak thawn Jesuh an tham lo ruangah a si. Asinain nunau nu cu kum 12 sung rori dam thei loin thisen suah nat a tuar ih Jesuh a tham asile ka dam ding timi zumnak thawn a tham. Jesuh in ka sung ihsin huham a suak a ti, cang 30. Cuih huham in minu ih nunnak ah tidamnak a suahpi a si. Minu in Jesuh ih ṭhatnak le huham a zum hmaisa, a zummi a nunpi tikah a taksa parah tidamnak a takin a co ngah a si. Cuvek thotho in Pathian in na parih a ṭhatnak le a lo duhdawtnak pawl na zum ding a duh. Pathian cu nangmah thluasuah lo pek ding duhtu a si zia na theih ding a duh. Khrih sungin thil ṭha ziangkim a lakin lo pek a duh a si. Rom bung 8, cang 32. Pathian in zumnak in thil ziangtinkim a ṭha bikin a lo thluasuah ding ti na theih ding le na ruahsan ding a duh. Cule ziangtluk caan reipi buainak na neih hmanah mithiam pawl in tuah ṭhat sal thei a si nawn lo ding tiih an simmi a si hmanah tidamnak le tundinsalnak co dingin na zum asile na zum vekin na co ding a si. Pathian ih duhdawtnak le na parih a ṭhatnak zum awla na zummi cu a takin na co ngah ding a si.